Wir waren im Hafen von Pudel. Oh, that be the place. Hell be threatening to kill all the both of us. But instead, he be throwing us in the brig for... how long was it? Es waren genau 10 Tage im Kerker. Days. Yeah, and when he be letting us out, remember what he be having us do. Ja, wir mussten das Deck schrubben. Swabbing the decks. In Seidenkleidern. Silk dresses. They be good times. Well, I best be leaving you to your duties. Yahar. Don't be a stranger, matey. Okay, jetzt kommen wir hier auch an den Teekessel ran. No tea in there. Schade. If I can just get out the hatch, I'll be free. So, das geölte Schloss aus dem Haus. Oiled and ready for action. Ja, gut. Das war jetzt nicht mehr ganz so sinnvoll. Okay, zum unteren Deck. Haben wir noch irgendwo was, was wir... I made quite an entrance. No going back that way. Ach. One-Way-Ticket. Okay. Wie es scheint, haben wir hier unten alles abgesucht. Keine blauen Schriftzüge mehr. Oh, these are bolted to the wall. Haben wir irgendwas um... Ah, Polly wants a cracker. Oh, dear, matey. What? Need any hints? No, thank you. I'm fine for now. Don't forget about old Juan now. Ich wollte ihm jetzt eigentlich einen Keks geben. Hm, gut, später. So, dann wollen wir mal zum unteren Deck. Ich muss sagen, ich mag die Grafik des Spiels sehr. Ich bin zwar nicht der Hundemensch. Ich mag lieber Katzen. Father uses a cannon just like this in his act. Ah. Used to use. These are much too heavy to carry around. If I had balls this big, much too heavy to carry around. Okay. Let's look at something else, shall we? Dann zeig's doch nicht im Blau an. Ahoy there, matey. What? Need any hints? Ihr habt doch gar nichts getan, Juan. I don't need any hints. Carl, weigh anchor and fill the sails. Lass mich doch erstmal machen, Papagei. I'm not putting those in my pants. Ich muss gerade an Monkey Island denken. Guybrush Threepwood. Too bulky to carry around, I'm afraid. Kann ich hier überhaupt irgendwas einstecken? Hier geht's zur Luke, aber die scheint wohl verschlossen zu sein. There are no handles. It appears to be locked from the outside. Okay, also wieder zurück. Melvin. Der raucht eine Pfeife. Interessant. Ahoy there, Melvin. Ahoy there, Davy. What are you doing above decks? Arr. You lost? Just stretching me legs. Er sieht aber auch aus, als ob er hier die übelsten X-Beine hat. Kannst du die Luke für mich aufmachen? Can you open the hatch for me? Don't be forgetting the knock again, Davy. You can't be going on deck anyway. You're supposed to be guarding the pub. Aber mir ist der Tabak ausgegangen. I'm all out of swashbuckles. Hey, no bother. I'll be getting that for ya. Who there, Bobby? Melvin. What you be wanting, you hairy palm tree? I'll be just wondering if you could get
Stop wasting me time, or I'll be using your mop of a head to swab the decks. Aye, right you are, Bobby. Sorry, Davy. Have to be going without for now. Okay, aber du hast mir schon sehr weitergeholfen. Jetzt kenne ich zumindest das Kraftzeichen. Probably not the best smoking chair. Okay, was haben wir? I believe I saw these cannons from the outside. Gehen wir mal in die Kombüse. Was spitze Dinger? Oh, what died in here? I've got to get a window open. I don't think this is the kind of window that opens. Okay. Hier haben wir ein Fenster. It's stuck. The hinges look a little rusty. Okay, dann ölen wir sie. There we go. A little oil on the hinges will help these windows open. Hat ja beim Schloss unten auch geklappt. Ah, I can breathe again. Okay. If I could swim, escaping through that window might be a good idea. I feel you, bro. That's a wicked looking hook. It's just an empty rum bottle. Gibt's denn hier nur leere Rumflaschen? Oh, no, just a mug. Okay. Nothing in there but air. Okay. That's a fine stove, but I don't need to cook anything now. Er muss im Moment nichts kochen, tea? Interessant. No. No tea for me. It's just an empty rum bottle. Mir wundert's. Wetten die auch? Witzig finde ich aber, dass hier vorne ein Korken drauf ist. Wie es scheint. Another stray mug. I'm not sure why I keep looking at these. Here, fishy, fishy, fishy. Also ich hätte ja nichts aus dieser Küche mitgenommen. Empty. And when he got there, the cupboard was bare, and so the poor dog had none. Wieder rhyme time. Hey, there are crackers in here. Yay. Wieder drei Cracker. Nothing more in this cupboard. Empty. Okay. It's a big, fat, drunk pirate holding a bottle of rum. Oh. This must be the only bottle in the whole ship that hasn't been drunk dry by drunk dogs. He's holding that rum pretty tight. I think it might be surgically attached. I don't want to look too closely at this. Mm-hmm. They're huge! Oh, wait. No, they're not. Flaschen und Tumpen im Vordergrund. Finde ich sehr interessant, dass das Spiel sich da auch ein bisschen selbst lustig macht. Okay. Aber ich gehe davon aus, da der Schriftzug ja immer noch blau ist und es auch die einzige Flasche auf dem ganzen Schiff zu sein scheint, die voll ist, dass wir sie noch brauchen. If I wanted that rum, I'd have to get him to drop it somehow. Hm. Aber wie kriegen wir den Koch dazu, dass er die Flasche loslässt? It's a big, fat, drunk pirate holding a bottle of rum. Okay, ist noch ein Haken. That's a wicked looking hook. Just another carelessly discarded mug. Okay. Ich werde erstmal nochmal zum unteren Deck gehen und später wiederkommen. Ich habe hier vorhin eine spitze Dinger gesehen. Yes. Very nice. Pokey things. It would be nice to find some less bulky rope. Immer nur unhandliche Seile. This rope simply will not do. Okay, was haben wir hier? Nichts weiter. Kann auch cool. These are much too heavy to carry around. Hm. Gehen wir doch einfach mal in die Kajüte.
Noch mehr schlafende, schnarchende Piraten. I can't see up there, I'm afraid. There couldn't possibly be anything interesting up there. Da ist ein Auge. I'll have to assume there's nothing up there. I can't see up there, I'm afraid. Ein Messer, eine Schatzkiste, ein Auge, eine Puppe und ein versiegelter Umschlag. Even if I could reach that, I wouldn't pick it up. It's just a smelly old... Wait a minute, there's a piece of eight in here. Mutig, mutig. Now it really is just a smelly old boot. So, die Lampe, da können wir nichts machen. Piratenwäschebeutel. Will ich da reingucken? And I thought pirates smelled bad. Ich denke, dass meine Frage beantwortet wurde. Another pirate hat. That's a spiffy looking hat, but I prefer mine. Der Hut von Davy. I think I'll let sleeping dogs lie, especially big dogs. Ja, das sollte man sich auf jeden Fall zu Herzen nehmen. Filthy dogs. Nothing in there but air. Eine Piratentruhe. Locked. Still locked. Eine Hose. I'm not about to trade my pants for those shoddy things. Aber vielleicht ist da der Schlüssel drin, hast du schon mal darüber nachgedacht? I think I'll let sleeping dogs lie, especially big dogs. Vielleicht können wir mit den Silbermünzen jetzt die Piratentruhe aufknacken. I can't use these pieces of eight with that. Okay. Hello, Juan. Ahoy there, matey. I'm having trouble. Scheinbar brauchen wir den Rum tatsächlich, nur warum? Opening the hatch. Help, Melvin might, if your timing is right. Okay. Gut. What am I supposed to be doing now? Knock the hatch down, matey, knock the hatch down. Das ist That's sehr hilfreich. Better the hatchlings. Okay, wir brauchen auf jeden Fall den Rum. Still locked. Hier können wir erstmal nichts weiter finden. Zum Schiffsraum. Ich quatsch nochmal mit Melvin. Ahoy there, Melvin. Ahoy there, Davy. Du traust dich wirklich auf dem Schiff zu rauchen? Worried about smoking on ship? Only when the captain be about. He be not too fond of it, thinking it be dangerous for your health. Ein weiser Kapitän. Können wir vielleicht zufällig Any nach Groggy Island? We're heading to Groggy Island? Oi, last one to the stumbling be a wooden leg. But I've got to deliver the Jolly Rover to Governor De Silver. Oi. Never you mind that, Davy. Hell be sorting it out. Okay, wir brauchen immer noch was vom Oberdeck. I need something from up on deck. Oi, don't know. Bobby be a bit cranky. Aber ich habe fast keinen Rum mehr. But I'm running dangerously low on rum. Oi, nay bother. I'll be getting that for ya. Okay. Who there, Bobby? Melvin, you cantankerous cannon stuffer. I'll be telling you to stop wasting me time. But... Sorry, Davy. Have to be going without for now. Bobby zeigt sich nicht sehr kooperativ. Aber ich habe eine Vermutung, dass wir den Rum brauchen, um Bobby da oben zu besänftigen. So, die Frage, wie kommen wir an diesen... Ich
bin mir nicht sicher, ob ich sollte. I don't think I should use the fish there. I don't think I should use the fish there. Hm. I don't think I should use the fish there. Das Wasser aus dem Fenster brauchen wir nicht brauchen. I don't think I should use the fish there. Okay. I don't think I should use the fish there. Ja, ist ja gut. Hm. Oh, wir sind scheinbar aufgestiegen. Wir sind jetzt ein stinkender Seeotter. Und unsere Aufgabe ist, die Luke zu öffnen. Und versuche es einfach mal mit der Luke. Wir kennen das Klopfzeichen. Na, mal schauen. What was it Melvin did? What now, Melv? Oh, Davy, you silly scallywag. I'd be knowing that Ponzi hat anywhere. What you be bothering me for? Mind if I come up and stretch me legs? Avast, you scurvy dog! Your job be guarding a rover pup. Hm, sollte ich mich verraten? Sollen wir Plätze tauschen? Ah, ich habe irgendwie das Gefühl, dass ich den Bobby nicht reizen sollte. Ich versuch's einfach mal. The prisoner escaped. Ah, that'd be a good one. That dim-witted dodo couldn't hit water if he'd be falling off a boat. Yes, I could. Eh? Nothing. Yar, har, scurvy dog. Okay, er glaubt mir nicht. Ich versuch's nochmal. Darf ich jetzt Can nach oben? I come up now? Nein. Vielleicht sollten wir die Plätze tauschen. How about we switch places? I be done with me shift, and ye be wanting me doing yours too. Ye be telling that good-for-nothing Pete to be getting his sorry tail up here and relieving me. Okay, wir müssen jetzt also Pete finden. Ye be seeing that worthless Pete. Ye be telling him to quit his lollygagging and get his tail on deck to be relieving me. Okay, wer war jetzt Pete? Ich denke nicht, dass es der Koch ist, sondern wahrscheinlich der Kollege, der jetzt hier am Pennen ist. Ja, Pete. Hallo, Pete? Rum. Rum. Yay! Hm? Pete? Rum. Rum. Yay! Okay, alles klar. Ich brauche auf jeden Fall den Rum aus der Kombüse, um Pete zu motivieren. Hm? Alles klar. It's a big fat drunk pirate holding a bottle of rum. Okay, aber wie kriegen wir den Rum jetzt aus seinen fetten, stinkenden Pfoten? Ich schlage ihn mit dem getrockneten Fisch raus. I don't think I should use the fish there. Ich schlage den Koch mit dem Fisch. I don't think I should use the fish there. Ha. I don't think I should use the fish there. Hm. Hello, Juan. Ahoy there, matey. I'm having trouble getting some rum. I be just itching to visit the kitchen. Oh, that's just dreadful. Why must he whine about me poetic rhyme? Yeah. Do you have any more information? Crack ale, crack ale. Also schön, Juan einen Keks geben. Okay, here you go. Down the hatch! The only portable source of rum be the bottle held by the chef, Francois Le Barbecue. Be sending him on a journey. Okay. That's all for now. Batter the hatchlings. Okay. That's a wicked looking hook. Wir sollen den Koch auf eine Reise schicken. That Pete certainly is fond of his rum. Ich würde einfach gerne den Haken nehmen und den Koch daran befestigen, aber wie mache ich das?
There's a better view from here, Fishy. Okay, also dass das geklappt hat, hätte ich jetzt nicht gedacht. He gives new meaning to being legless. Interessant. If I wanted that rum, I'd have to get him to drop it somehow. Okay. Come here, Fishy. Nee, ich glaube, ich sollte den Fisch wieder an das den Haken hängen. Und das Fenster öffnen. That's better. Und jetzt sollte ich schnell sein. Ah, also, achso. You could say he's rolling drunk. The sticky rum all over the floor makes it feel more piratey, I think. I'm not cleaning that. Okay, gut. Also wenn wir das Fenster öffnen, dann stratzt der Koch los mit der Flasche Rum in der Hand. Und wir müssen dafür sorgen, dass er den Rum verliert. Aber wie? Wie machen wir das? Wir haben hier verschütteten Rum. Nothing in there but air. Naja gut, ich glaube, dass wir den Rum auch nicht wirklich in einer Flasche auffangen könnten. It's a big fat drunk pirate holding a bottle of rum. I'm certain this doesn't see much use. Oh, wo kommen die denn her? Pfefferkörner. Hey, peppercorns. Now I can make my famous Jamaican jerk chicken. I'd have to find a way to grind them up first, though. I've already got plenty. Ich habe eine Idee. Wir können ja die Pfefferkörner in die Rumlake geben, sodass der Koch beim nächsten Mal darauf ausrutscht. Let's spice up this rum. Sometimes I have no idea why I do the things I do. Rum avec Pfefferkörner. Auch schön. Schauen wir mal, ob der Trick klappt. That's better. Bon voyage. Schönes Ding. Aber so haben wir wenigstens eine Rum bekommen. Ah, Rum. The all-purpose pirate accessory. Alles klar. Gut, dann haben wir jetzt den Rum und können jetzt dementsprechend Pete abfüllen. Klingt nach einem Plan. Oh, wir wollen befördert zum gelbbäuchigen Kielschwein. Ab in die Kajüte. Dann verwenden wir doch mal den Rum mit uns selber. I prefer tea. Aber Tee mit Rum ist auch eine sehr, sehr schöne Mischung. Verwenden den Rum mit Pete. It looks like Pete is out for the count. Okay, wir wurden wieder befördert zum spitzschnäuzigen Papageien-Pupser. Alles klar. Wir haben jetzt It Pete looks like Pete is out for the count. Okay. Ja, vielleicht, wenn wir jetzt Bobby sagen, dass Pete zu nichts mehr zu gebrauchen ist, dass er uns nach oben lässt, um seine Schicht zu übernehmen. Davy, what now? Pete ist betrunken. Pete's drunk. Why, that scurvy, drooling, good-for-nothing, pox-ridden mongrel? Davy, you be swapping places with me. Get your tail on deck before I be yanking ye up by the ears. Ah, freedom! I've made it! To this, island. Groggy island. Are you always talking to yourself like that? Just you wait till I find the governor. I be doing some business with the governor, myself. So,
Can you swim? No. Good. Ye be rowing me ashore. Into the jolly boat, jolly me pop.